Dahme e sedohngehr nan kaunopada, ahpw anahne send nan ahi tungoal personal page. Eri ia met kitail mier nan kaunopada. Welcome back, koarusie men wiahte ahi sakarada en pekmahk, pahn kupwuren Koht, oh pahn kupwuren koarusie me pahn ketida, me pil ketidahr. Kitail ehupene. Kapinga Koht, kitail lupenehte oh wia atail sakaradahn kaping ong Samatail Koht, wasa me komw ketiket ie, I men luke komwi ong nan kasukuhl en pwongpwong wet, oh nan atail soun kapakap en ansou kiset. Siohwa Koht, kalahngan en komwi, se kapingkihong komwi, mehlel Maing Koht, sapwellimomwi koasoandi ong kiht nan marain en rahnwet, me pil leledohr kuloak wet, se pil kak en pwurehng ehupene sang ni duwen sapwellimomwi kupwur limpoak, kupwur kalahngan pohn aht mour. Se wadohng komwi aht ehupene en kuloak wet, Maing Koht, se peki Ngehnomwi Sarawi men wia sounpadahk, men wia sounsawas, Maing Koht, kalahngan en ketin kawehwehiong kiht, Maing Sahm, sapwellimomwi mahsen soutik en rahnwet. Maing Koht, I kapakapkihla koaros me pahn rong sapwellimomwi mahsen soutik wet. Maing Koht, mahsen wet en kak en soandi nan mour koaros, Maing Koht, me pahn kohdohng komwi nan koahl wet de nan pere wet, Maing Sahm, pere en kaunopada. I kapakapkihlahte pil ahi mour, Maing Koht, I peki komwi en ketin doadoahngki, Maing Sahm, ngilei, komw ketin doadoahngki ewei, komw ketin doadoahngki lowei, mesei, paliwerei unsek, Maing Koht, I en kak en wia sapwellimomwi mehn doadoahk soutik en rahnwet. Komw ketin mahsen oh, Maing Koht, kalahngan en komwi, se kapwurehda ong komwi aht kaping, kasapahl kalahngan, wahu oh lingan en kopwurupwurohng komwi. komwi tekelehpw, Maing Koht. Ni mwaren at Kauno, at Sounkomour, Sises Krais, me iei at Soutuk. Amen. Amen. Amen, amen. Kalahngan en Koht, kalahngan en kupwur koaros. Soutuk en rahnwet, e wia soutuk kapai, pwehki atail pil kak en pwurehng tuhpene nan pere wet, me iei peren kaunopada. Kamehlele me ansou me kitail pil kin nda de mahsanih pere wet kaunopada, e pil wia mahsen ieu me pil kin kakehlaka atail mour, pwe kitail kin mahmahsanih me kitail anahne kitail en kaunopada. Eri I kapingki pwe nan marain en rahnwet, I kamehlele me request en kapakap kei pil kohlong ni souwaso, oh I pil men pwurehngte kangoangehki koaros me mie arail anahn en kapakap, ma komw sohte men kihdi nan live o, nan kuloak o, komw pil kak message kihdo mwowe, ma soangen mwurin live wet de pwohnget de ni menseng en lakapw ong ihs me komw men kadarohng, e kak en pil leledo reht, pwe sen kak en pil ehupene oh kitail kapakapkipene nan atail awa en kapakap. Mwohn ei pahn doula nan oaralap me I pahn ehukihong kitail soutuk en rahnwet, a I pil men kadehde me uhdahn e kesempwal kitail en momourki mour en kapakap ni duwen souleng men. Souleng men me momourohng Koht, souleng men me perenki men kakairada ehuong Koht. Kapakap e wia tihlap, de wia poahsoan en mour en souleng men pwe ih ansou nan kapakap kelehpw me kitail kak en koasoiong Samatail Koht. Sohte nan ehu soahng. Nan atail pahn kapakap ong Koht, ih ansou me kitail ahneki ansou mwahu en kitail en mwohndi, oh ahneki ansou mwahu en wahdohng rehn Koht soahng koaros, soangen anahn koaros. Sohte lipilipil, sohte lipilipil. Kauno Koht karonge soangen pekipek koaros me pahn pwildahsang nan atail tungoal mohngiong. Ni ansou me kitail mihmi nan kasukuhlpen kapakap, mehlel nan ansou wet me lockdown me se pil sohte kohla ni mwohn wini. Ihte me se wia pwe se pil sohte doadoahk, se kak kommoaldihsang aht doadoahk nan March o. Eri a se mihmi ni imwet, sohte kak kohla ni mwohn wini pwehki pil kaperen soumwahu me mie met. Ahpw dahme I doadoahngki me wia aht wini ong ie, I men kehleki nan imwet, kapakap. I men kadehde ehu soutuk ma I pahn sapwungala last week, nei serepein me tikitik, e soumwahu. E soumwahuda, e kehlail, lel ni soutuko e soumwahuda. E wonohn, wie wonohn seli sasansuwed. Eri ngehi idek rehi nda, dahme ke wia? A nda, I soumwahu, I kokohn me I men mwus, ahpw duwehte e sohte kak mwus. Ahpw e sansuwedkihda nan paliwaro. Eri I men nda, kohdo, pwe I pahn kapakapkin uhk. Eri duwen manaman en kapakap, I pwilpehie pwe ngehi wie kapakap, I wie kapakap, e saikinte nekai kapakap, a uhdahn e mwomwus, me uhdahn e mwomwus, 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 lapalapen mwomwus e wiewia. Mwus oh nek, ngehi ndaiong, okay, nda ke mwahulahr. Pwehki soahng koaros ma mwus me ke sohte kak wia, ke mwusehr ke mwahulahr. Eri kapinga Koht pwe mwahula. Ma nan wihk de weekend o me serepein me pil pwoudki nei pwutak laud, koaros me pil asamwo rein, I pil wia men kadehde soutuk wet e pil kohdo nda se pahn mwenge ndahng ie me nan kapehd ehu sansuwed. Nda dahme wia, e medek. Nda okay, mwohn aht pahn mwenge nda okay, na kihdo kapehd mwohn, ngehi pwilpehie pohn kapehd ehu, nda kitail kapakap. Kiht kapakapkihla oh nek pwe pahn doadoahk rahno. Ni apango, ma I pahn sapwungada rahn kaunopo. Rahn kaunopo. Eri patohla doadoahk, oh I pwurodo ngehi ahpw kalelapak reh nda, ia, ia ira, a dene, e mwahu. Eri kapinga Koht pwe ansou koaros me kitail pahn kin mihmi nan wasa sohte lipilipil koaros, kitail kak doadoahngki mahsen en Koht. Pwe mahsen en Koht mahsaniher soahng koaros me kitail kamehlele, oh soahng koaros me kitail peki ni mwaren Sises, e pahn ketikihong kitail pwe Krais sohte ketilong mwahl rehtail. Ni ansou me kitail lukehlong Krais nan atail mour, e openda wenihmw, e openda wenihmw en mwahula, e openda wenihmw en kitail en kak alehdi dahme atail anahn. Pwuhk Sarawi kadehde me ih me kitail sohte kin kak alehki pwe kitail kin sohte peki. A nan Madiu 7:7 e kamwekid kitail, kitail en rapahki, kitail en letelet, kitail en peki, kitail pahn diar, wenihmw pahn ritida, oh kitail pahn ale. Eri I men kangoangehki kitail koaros, nan atail mihmi nan ansoun kapakap, kitail neklahr kasukuhl en kapakap, ke anahne doadoahngki, doadoahngki, ke dehr rongorongete ahpw sohte men doadoahngki, pwe kilang mahsen en Koht, e wiahte mahsen en Koht. Mahsen en Koht wiahte mahsen en Koht laud kitail pahn doadoahngki, ahpw pahn wiahda mahsen ieu me momour. A kitail kin claim nda mahsen en Koht, mahsen me momour. E pahn momour ma kitail pahn doadoahngki oh e pweida rehtail, ih ansou me mahsen en Koht momour. A Pwuhk Sarawi me mahsen en Koht, mahsen en Koht nan Pwuhk Sarawi, mahsen en Koht. Ahpw ansou me kitail pahn doadoahngki, ih ansou me mahsen me manaman, ih ansou me mahsen wet wie momour. Eri kapingkihong Koht pwe nan Keriaun Timoty e kadehde me mahsen en Koht e ong soahng koaros, mehn kapwungala atail mour, mehn kamwahwihala atail soumwahu, mehn kihdo pasapengpen atail anahn, kitail doadoahngki nan soangen area koarusie, mahsen en Koht cover, de mahsen en Koht kidimala. Pwehki ntahn Krais, ntahn Krais pwainda soahng koarusie. Sohte soangen dihp ehu me ntahn Krais sohte pwainda. Eri a pilipilo pwe komwi en kak ale mahk pen dipomwi kan, kitail anahne Krais en ketilong nan atail mour. I kin karasahki, ia, pwoulahn Krais pohn lohpwuo ni ah pwainda dipatail koaros, pwe pwainda dihp wet e ong koarusie, koarusie. Me mah, me pwulopwul, seri, koarusie, dihp koaros Kauno pwainda pohn lohpwuo. Ahpw e ongete me men alehda Krais, irail me pahn iang pweipweila diparail kan. Okei, de medemedewe me Krais pwoula pohn lohpwuo pwehki komwi oh ngehi, ei, ahpw komw anahne komwi en ritingada sapwellimomwi de omwi tungoal mohngiong, kasamwoh ong Krais nan omwi tungoal mour, pwe komwi en kak iang ale. Pwe Pwuhk Sarawi kadehde me kilelen mour soutuk mihmi rehn Krais. Iei Krais me wia kadehdepen mour soutuk, eri ma kitail sohte lukehiong Krais nan atail mour, eri ia kitail pahn katiasang mour soutuk. I sohte peikasalki. I men kadehdehiong komwi soutuk en rahn wet, ma komwi sohte pahn lukehiong Krais de alehda Krais nan omwi tungoal mour, a komw pahn katiasang mour soutuk. Eri ahi oaralap en soutuk wet me I pahn ehukihong kitail e mahsanih, ia mwomwen omw kin alehdi mahsen en Koht? De pwehl pahieu me mie rehn aramas emen ni ansou me mahsen en Koht kin pepous. Ahi iren pwuhk pahn kohsang nan pwuken Mark, irelaud 4, iretikitik 15 lel 20. Eri I pahn patohwan wadek, pwehki atail mihmi nan peren kaunopada, peren kasukuhl. Ahi kamehlele me kitail, I patopatohiong souleng kei me ahpwte wiahla tohn sukuhl, ma I pahn sapwungala, Jackie mention me lakapw, atail kasukuhl pahn sounpwong ehu. Eri kapingkihong Koht, kapingkihong Koht koaros me mweidohng Krais arail mour, kitail koaros mihmi nan atail irair en kokoirda rehn Koht, ihte atail dake en kokoirda kan, ekei mier nan high school, ekei kohlahngehr nan college, ekei mihmihte nan elementary, atail level kan me wekpeseng ahpw kitail koaros wie kaskasukuhl. Eri ia, I kamehlele me soutik wet, I pahn patopatohiong irail kan me mour kapw nan mouren ehuong Koht. Eri atail wasahn kasukuhl pahn kohsang nan pwuken Mark, irelaud 4, iretikitik 15 lel 20. E mahsanih, ekei aramas rasehng weren tuhke ko me mwerediong nan kisinial. Ni ar kin rong mahseno, Sehdan ahpw kin kohdo oh kaweisang irail. Ekei aramas kin rasehng kisin weren tuhke me mwerediong nan wasa takain. Ni ar kin rong mahseno, re kin perenkihda oh ale. Ahpw e sohte kin tengala rehrail oh sohte kin werei, pwe ni apwal oh kamakam ah kin lelohng irail, pwehki mahseno re kin mwadang lohdi. Ekei aramas kin rasehng kisin weren tuhke ko me mwerediong nanpwungen dihpw tekatek. Iei irail me kin rong mahseno, ahpw pwehki pwunod en mouren sampah kan, noahrok en dipwisou kan, oh soangen ineng teikan me kin pwarada oh kasokehla mahseno, me kahrehda e sohte kin wa. Ekei rasehng kisin war me mwerediong nan pwehl mwahu. Re kin rong mahseno, ale, ahpw kin wa. Ekei wa 30, ekei 60, a ekei wa 100. Kapinga Koht, kapinga Koht, kalahngan en Koht. Kamehlele me kitail koaros kitail kin patohdo nan peren kaunopada, pwe kitail en kin paiaudaudsang mahsen en Koht me kin wie kapwilipwil, kasukuhl kan me kitail kin wie rongorongpene, sangehr rahn teio pahn lel lakapw, kitail pahn wiahkidahr sounpwong ehu. A dahme komw kin ketin wiewiahiong mahsen en Koht me kitail rongorong pahn sang rahn teio kohdo lelehr soutik wet, ni ahi pil wie ehukihong kitail mahsen en Koht? Ih me I men kalelapak rehmwi, kalelapak rehi soutik en rahn wet. Dahme kitail kin wiewiahiong mahsen en Koht? Kitail nekinekidala, kitail wie doadoahngki, kitail kamkamehlele. Dahme kitail rong pahn nan atail wasahn wadawado? E kalahngan, iren pwuhk kohsang nan pwuken Mark, irelaud 4, iretikitik 15 lel 20. Tracy, e komw alehdi? Mark irelaud 4, iretikitik 15 lel 20. Kalahngan en Koht. Eri I men kapwurelahte kupwuratail, dahme kitail kin wiahiong mahsen en Koht, pwe ma sohte pahn poadidi nan pwel mwahu en atail mour, pwe Pwuhk Sarawi pein mahsanih me soangen pwehl pahieu mie. Nan kisinial, nan wasa me takain, nan wasa me tekatek, oh nan wasa me mwahu. Eri I kamehlele me atail ineng, atail anahn, kitail en padokedi mahsen en Koht en kak en wosada nan pwehl mwahu en atail mour, pwe en kak en mie wa. Mwomwen atail pahn kak kilang wa, ma iei mahsen en Koht me mour rehtail, kitail pahn pein, ke kak pein kilang, ke kak pein kamehlele ma komw doadoahngki mahsen en Koht de komw kin iangete patohdo, kilangete mwaromwi en iang pwarada, ahpw komw sohte doadoahngki mahsen en Koht. Kapingkihong Koht pwehki koarusie me pil alehda pilipil en alehda Krais, pwe iei ihte alen komour me ong kitail sampah pwe kitail en kak en lelwei rehn Kauno Koht. Atail kasukuhl en soutik et ih wasa me I men wadohng kitail met nan soangen pwehl pahieu wet. Nan keieun pwehl me nan kisinial me Sehdan kin kohdo kawaisang. Nan keriaun pwehl nan wasa takain, wasa me ke pahn alehte oh perenkihda soutik et, a lakapw ke pil manokelahr. Awiawihdo lel nimenseng en lakapw de pil soutik en lakapw, a ke pil manokehla. Nan kesiluhn pwehl nanpwungen dihp tekatek, me ke wawaier mahsen en Koht, ahpw ahmw anahn en sampah, ahmw peren en sampah, soahng kan pil kin wie kohkohdohte, wie kedikedirepwohte, ahmw men peikiong mahsen en Koht. A nan pahieu, ire pahieu, nan pwehl mwahu, ih wasa me mahseno uhdahn pahn sokedihie, soandihie, oh kakairada nan mour ehu me pilada weksang mehkoarusie, oh pilada peikiong mahsen en Koht oh momourki. E pahn kilang wa, e pahn kilang pweida nan ah mour, e pahn kilang mwahulahn soumwahu, e pahn kilang mehkoaros me mwahu, e pahn kak en pweida pohn ah mour. I men kadehde me sohte mehkot me apwal rehn Koht. Ma sapwellime mahsen mahsanih, ei, e pahn pweida. Pwehn kaimwisekala atail kasukuhl en soutik et, I men wahdo nan Kaudiahl irelaud 2, iretikitik 25, e mahsanih: Pwe ihte, kumwail en kolokolte kehlail dahme mie rehmwail, ilau pwurowei rehmwail. Eri I men kangoangehki kitail soutik en rahnwet, dahme ke kolokol sang nan mahsen en Koht en koledi teng, koledi kanaiehng. Pwe Kauno Koht pahn pwurodo ehu rahno, e pahn kasik me dahme ke kolokol rehmw en ke sohte pahn kadarala. Pwe nan Kaudiahl 3:11 pil mahsanihte me, I pahn pwarowei mwadang. Nekinekid mwahu dahme ke kolokol met, pwe emen dehr adihasang uhk. Ketingpen ahmw powehdi. Kapinga Koht. Ma Kauno mahsanih ken kolokol teng, ken koledi teng, I men kadehdehiong uhk me e kak kohsang uhk. Pwe ma sohte pahn kak kohsang uhk, a Kauno sohte pahn mahsanih ken koledi teng. Eri kanaiehng, kanaiehng kolokol teng dahme ke alehdi, dahme ke alealehdi sang nan mahsen en Koht, kesempwaliki oh kolokol teng, pwe e pahn wia katingpomw ehu rahn ni ansou me Kauno pahn ketido. E sohte pahn pwand, pwe e pein mahsanih nan Kaudiahl 3:11 e mahsanih, I pahn pwarowei mwadang, I pahn pwurowei mwadang. Eri e ketiket kohdo, e pahn mwadang, mwadang wehwehki e kerendohr. Kitail mehn Pohnpei, kitail wehwehki ia wehwehn mwadang. Mwadang mehkot me kitail anahne en karuwaru. Eri ia, kapingkihong Koht sapwellime mahsen pohn atail mour soutik en rahnwet, menlau, dahme komw alehdi sang mahsen en Koht, komw peikiong oh komw doadoahngki. Mahsen wet e wiahte mahsen ehu, ma sohte pahn pweida, ma komw sohte pahn peikiong oh doadoahngki, e sohte pahn doadoahk, e sohte momour. Lao komw pahn peikiong oh doadoahngki, ni ansou me komw pahn kilang manaman en Koht, a pahn pweida nan sapwellime mahsen, Oh lingan en Koht pahn sansalda nan sapwellime mahsen. Amen. Eri ia kapinga Koht, kitail ehupene oh kapinga Koht, kaulahng Koht. E wia inengen ahi mohngiong me I keieu perenki kaulahng oh kapinga Koht. Eri ia I men peki kitail en ehupene oh kapinga Koht, oh I pahn kapakap oh kairala atail ehupene ansou mwohtail. Mahsen en Kauno uhdahn kaselel, mahsen en Kauno uhdahn kaselel, mahsen en Kauno uhdahn kaselel, kapeikapwuriamwei. Mwalahn kitail koul. Mahsen en Kauno uhdahn kaselel, mahsen en Kauno uhdahn kaselel, mahsen en Kauno uhdahn kaselel, kapeikapwuriamwei. Ileila sang nan akan loalsang, nan kapin padahk tehlahng, sang nan sampah kapeikapwuriamwei. Ileila sang nan akan loalsang, nan kapin padahk tehlahng, sang nan sampah kapeikapwuriamwei. Hallelujah, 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 Jesus. Kitail pahn kolpene apwahte koul, apwahte koul luo. Mwein ketin kupwureia pwe I men kitail en koul soutik et. Hallelujah, Jesus, kalahngan en komwi. Koul kat mengei, koul en Sunday school. I ahpw lamaada idawehn Sises. I ahpw lamaada idawehn Sises. I ahpw lamaada idawehn Sises. Dehr sohpeisang, dehr sohpeisang. A soh me iang ie, I pahn idawehn. A soh me iang ie, I pahn idawehn. A soh me iang ie, I pahn idawehn. Dehr sohpeisang, dehr sohpeisang. Sampah mi mwuri, lohpwu me mi mwo. Sampah mi mwuri, lohpwu me mi mwo. Sampah mi mwuri, lohpwu me mi mwo. Dehr sohpeisang, dehr sohpeisang. Ma soh me iang ie, I pahn idawehn. Ma soh me iang ie, I pahn idawehn. Ma soh me iang ie, I pahn idawehn. Dehr sohpeisang, dehr sohpeisang. Hallelujah. Kalahngan en Koht en wia atail pilipil ehu soutik en rahnwet, me kitail pahn pilada, me kitail pahn idawehn Koht, mendahte ma pil sohte me iang kitail, ahpw kitail uhdahn pahn pilada, me kitail pahn ehuong Koht, me kitail pahn idawehn Koht. Kilang uhwong atail lohpwuo, pwe ansou me kitail alehda Krais, atail mour en sampah mihmi mwuri. Atail mour ong Koht mihmi mwowe. Eri ke dehr kilanglahng sampah, ke dehr kilangla mwuri, a ke kilang wehi mwohmw, pwe ih wasa me lohpwuo mihmi mwohmw. Kilang uhwong komour me mihmi mwohtail. Amen. Kalahngankihong serepein me mihmi Sapan, men pahpa me nah serio iang wie kokoul, kapinga Koht, e kilang wie sinserio ese koul en apwulamada idawehn Sises, eh? Mehlel me ong Sunday school ahpw ong kitail pahpa nohno, seri kan me pwulopwul kan koaros, e wia kangoang ehu ong kitail. Kitail ni atail lemadahr me kitail en dawehnla Krais, dahme kerempwa me ke pahn pwurehng sang? Ahmw pwoud en, noumw seri kan, kompoakepahmw kan, ahmw pelien lamalam en, ahmw doadoahk en, kesihnen datang. Dahme kitail rongorong sang riatail lel en dahme menseng, kalahngankihong Koht sapwellime mahsen. Kitail pilada kitail en lemmwiki Koht, kitail pilada kitail en kesempwalki Koht, oh pilada nan seiloak en mour wet me kitail sohte pahn pwurala mwuri, kitail sohte pahn sohpeila mwuri, ahpw kitail run this race, kitail tang nan tangatang wet, pwe kitail en ale atail kisakis me mihmi mwohtail. Kitail pahn auto kapakap. Maing Koht, kalahngan en komwi, se kapingkihong komwi Maing Sahm sapwellimomwi mahsen pohn aht mour soutik kapai en rahn wet. Maing Koht, kalahngan komw ketin kapaiada mahsen wet nan ehuehu mour, nan ehuehu mohngiong, nan ehuehu peneinei Maing Koht soutik wet. En kak en osada, en kak en wa, oh en kak en pweida mwahu ni duwen kupwuromwi Maing Koht, mwaromwi kelehpw, me lingalingla Maing Sahm. I kauhdi Maing Koht, soahng kan koaros me pahn kohdo kauwehla, doahke ni imwintihti me pahn kohdo pwehn pirapahsang soahng kan Maing Koht, me kahrehda mahsen wet ah pahn sohte kak en sokedi oh keirda mwahu. I irehkihdi ntahmwi oh Maing Kaun Sises, silaudi oh Maing Sahm. Manaman en komwi Maing Koht en ketin silaudi soahng kan koaros, oh God. Kalahngan en komwi Maing Koht, kalahngan soahng koaros en pweida ni duwen kupwuromwi kalahngan pohn aht mour. Siohwa Koht, komw ketin ieiang kiht mwurin aht pil pahn kaimwisekala Bible study wet de kasukuhl wet, wasa me emenemen pil pahn kohla ie, de soahng kan koaros me se pahn wia sohte lipilipil, Ngenomwi Sarawi en ketin kaweid kiht, tohnleng kan en ketin ieiang kiht, en apwahpwalih kiht Maing Koht, silensilei kiht, apwahpwalih kiht, kaukaweid kiht nan soahng koaros ie Maing Sahm. Kalahngan en komwi, I kapwurehiong komwi soutik en rahn wet, kaping, wahu, lingan, mehkoaros Maing Koht, en pwurehng komwi. Ni mwaren aht Kaun oh Sounkomour, Ieias Sises Krais. Amen. Kalahngan en Koht, kalahngan en kupwuramwail koaros ie, pwong mwahu Maing ko, kitail pahn tuhpene lakapw ni menseng kuloak 9. Kalahngan en Koht.